Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita asardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulima ken agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita ana paulwan. Tinaimot nga ari ken tinangisit nga ansisit. Amoy ubing, idi ununana apanawan. Adda na ulpit ken naimot nga ari. Tunggal adda maani dagiti mannalon, ket masapol nga idatagda ken kuana. Ti saan nga agtungpal iti paganurutan na, ipabalod na, ket saan nametten apakpakanan. Iti maysa nga aldaw, iti pagaryan na, ket ayan ti bagas nga idatag mo kanya, Bansyong. Awan ti maited ko abagas, madaydayaw nga ari burubudor. Nadadal ti mulak apagay, gapoy tinapigsa atudo kun angin. Aniya? Pakawanendak iti dayta napasamak, madaydayaw. Sana balay, tadamot imet ko aprutas. Akasukat ti bagas. Kasapulan ti prutas. Taglap-lapusanan akon. Bagas ti masapul ko. Ari burubudor. Ket gaputawan maited mo kanya kabagas. Madusa ka. Anya? Kas panusam, Bansyong. Dalusam, ti aglawlaw ti palasyok. Bigat, aldaw ken rabii, ngagtrabaho ka. Talagaan na ulpit dayjay nga ari burubudor. Nakakaasi kan nagdaldalos iti aglawlaw ti palasyo. Awan ti maramida. Tay suday ta ti pagayatan ti ari tayaw. Di tay mabalin ti mangsopyat. Gapu tay sulang ti mangitorturay kada tayo, Marta. Tinasayaat, sumrot ka diti balay ko, ta uminom ka iti danom. Amok amawaw kan. Saanan, Marta? Ang mga numairaman ka pa'y amadusan o tulungan na. Anya? Di mo ka di madlaw dagiti soldado sa mangpalpaliw kanyak. Ha? Bambantayan dagiti soldado no agtrabaho akmetlaang wenno saan. Ay, ngalawa matan tinadalusak. Maragsakan lakit din ni Ari Burubudor iti daytoy nagapuanak. Ha? Adda basit atimok anak timod ko. Sit-sit-sitan nak. Sa di mo matati pagtataod ang tagat katawan. Nagbasit titimak na. Ang mga nubising kula daytoy. Iso akumpur nila ditan timang manggag ko. Da kayo nga adipan ko. Awan timang mangan ita. Gaputabasit lang tinda tagyo ataraon iti lamisaan. Madaydayaw nga aray, pagpasaw. Dagiti naani mi abagas, kanda dumapay ataraon, kat aglaplapusanan mo. Agreklamo kayo pailang. Madaydayaw nga aray. Saan nga undas kanyak dagiti taraon nga inda tagyo iti lamisaan? Madaydayaw nga ari burubudor. Iso abasit ti naidatag dagiti agindag. Gaputan na dadaal dagiti mula daan nateng. Pagay ken dumapay. Gapo iti napigsa bagyo. Pagsuday ta, apo aray. Saan arasunday ta kanyak? Ala, pumanaw kayo niti sangwanak. Ket agtrabaho kayo anaimbag. Amin na maaniyo. Itedyo pa'y nga umuna kanyak. Sakbay amakapangan kayo. Nagadoa basura itay dito'y bunton. Gamita. Madalusanay. Ay na. Ha? Ay, apay ngay. Awan mo tinti bunang ka.
Kat no yung kabil ko lang ita dito rabaw ti dakalabunton. Ado pa iti dadalusak. Ay, sa pulag kit dito. Apay nga ay. Adamutin iti sangati kayo ti bunang. Nakabitin. Sino ti... Siya! Tinang ikabil! Iti nga ti bunang mo! Bansyong! Nagbasit a tao kin nagnisit. Sino ka? Basit a parswa? Siya! Niwit-tiwi! Ha? May saak a prinsipi! Dagiti ansisit! Kit agnanaunak iti dakkel abuntun at dinalusam! Anya? Akyaman na unay ti pagarian mi! Gapu iti panang talus mo iti aglawlaw ti buntun! No kasta? Si kakadimot lang din ang sit-sit kanyak iti kalabas? Siyak nga rod! Kanayon apal paliiwag titignay mo! Kunti inaramid ken ka tinaulpit nga ariyo! Dinusanak ti ari mi. Gaputawan na idatag ko kan kuhana abagas. San namot nga inawat itad ko a prutas. Gaputag laplapusanan ka no? Talaga anagalas ti ugali ni Ari Burubudor! Nakakaasi dagiti mannalon ama bispisinan! Amom ti mapaspasamak iti palasyo ni Ari Burubudor, witiwet? Amo, Bansyong! Napayagan nga ugali na dayta! Naulpit kun naimot! Inaramid na pa'y abasuraan! Ito'y buntun apag nanaldan mi! Ha? Gapo iti inaramid mo apanang talus iti aglawlaw ti buntun! Agkayimtan! Nagado abagas ken na duma-duma at taraon ti adda dito'y asilid. Kuna ti ari tayo nga agkurkurang ti taraon. Ngam nagadumat gayam tinakadulin iti daytoy asilid. Wan nga rod, nana. Masayang laang dagiti at taraon. No saan ama iserbi kada tayo? Pudno daytaan ako na Marta. Maparparigat tayo nga agtaltalon. Ngam ado pa'y lagayam dito'y timabalin nga iluto dagiti tao. Ti paganurutan ni Ari Burubudor. Sakbay nga isubo tayo dagiti taraon. Maipakada pa'y kunkwana. Anya ter aramidan nyo ditoy, ha? Da kayo matgayam, madaydayaw nga Ari. Pasensya kayon, madaydayaw nga ari. Saan mi aganda ti agturong ditoy? No di kat agdalos kami kumaiti unag ti palasyo. Amangan no panggap yu ti agtakaw kadagiti taraon nga da dito'y pangiduldulinag, ha? Saan? Saan mi amaaramid dayta? Madaydayaw nga Ari. Ala, pumanaw kayon, sakbay nga ipakemeg kayo kadagiti soldado. Panaw! Diyang magustuhan ti panang dalos mo iti aglawlaw ti palasyo, Bansyong. Ulitem ti agdalos. Nabannog akong madaydayaw nga ari. Sa maysa, awan ti maipapaunag ko at araon. Mabisbisin akon. Aging di mo pinalpas ti aramidem. Saan ka maikan iti makan? Anya? Awan bibiyang ko, numatay ka iti bisin. Basta tong palem dagiti ipapaaramid ko ken ka. Uray danumla ko mamadaydayaw nga ari. Awanan ti pigsak pa yung agtrabaho. Talaga natangkan ti ulom, Bansyong. Supiyatam ti pagayatak. Soldados! Ibalod yun dahito ya tao iti abay, dagiti narurungsot nga ayop. San? Didak ibalod! Tangasiyo! Sa ino ka titi nagkapwam, kapsat ko nga anurata.
basura na iti bunton. Ket magapuran ka. Nadalos ti aglawlaw ti bunton. Kapsat ko nga ansisit. Iso anawis tiriknak nga agay ayam ijay. Gapuday ta iti gayem ko atao. Ni katiban siyang tidakdakamata magayam mo atao. Kapsat ko nga ansisit. Wen! Kapsat ko nga nurata. Apay ka di. Nakitak akinuyog dagiti soldados ni Ari Borobodor. Anya? Impupok da iti abay dagiti leon at arakan ni Ari Borobodor. Saan amabalin adang randa ti gayem ko? Anang dalos iti pagarian tayo. Nasken atulungak met ni Bansyong. Da kayo ababawnen dito'y palasyo. Urnungin nyo amin dagiti basura. Ket ibalang nyo iti sigod a pangibelbelangan. Wan matagayaw nga ari! Agtignay kayon! Papan kami madaydayaw nga ari! Dagiti menel ken sadot ababawnen. Nusa nakpailang agsaw. Di daam mo ti trabahon da. Nagarugit mananjak lawlaw ti bunton. Nagado apasura ti imbeling dagiti tattao ditoy. Awanan tinadalos apagay ayama. Kapsat ko nga ansisit. Kagsangit! Kapsat ko nga nurata. Ang lablabasan ti mangidada ulo ka dagiti tattao. Ani Ari Borobodor. Anya ti panggap mo nga aramidan. Ikang iti pagnakman ni Ari Borobodor. Na anya ti aramiden na amang rugrugit iti aglawlaw tayo. Tukadak met babaen ti aramida. Anya? Agpapawin to iti daytoy nga aramida. Kapsat ko nga anurata. Baglakit din. Tada iti sa bali apupukon ti leon. Kanusahan. Linamot na kon. Ay, agingkat ka ano anak apupukak dito eh. Amangan no dito hindi pa katayak. Mabisin kan nawawa kon. Ha, maluklukatan ti ruangan ti nakaipupukak. Awan mo't makita ka mangiluklukat. Siyak daytoy, Bansyong. Witi-wit. Kartingam taglipas ditoy nakaibaludam. Ket aglayon ka iti bunton apagarian mi. Darasam. Sapulan nyo ni Bansyong. Ket isubliyo iti nakaipupukan na, soldados. Wan mataydayaw nga ari! Mataydayaw nga ari! Marta! Umasidag ka kanyak. Apay ka di, madaydayaw nga ari. Si kakaditi ng waya-waya kini Bansyong iti pagbaludan. Saan? Madaydayaw nga ari. Diyak maaramid dayta. Kasano ang nakalibas ni Bansyong, nuawan tinang ilukat iti ruangan. Nagbasol kanyak ni Bansyong, isuanas kan lang ama isubli iti pagbaludan. Agyaman ak iti panang tulong mo kanyak. Gayam ko nga sisit. Nasken atulungan ka, Bansyong. Oh, ato'y nagiti bukbukal. Inka imula iti adayong alugar. Ha? Makatulong dayta kada kayo adat tao. Nawaya kayo amangan kadagiti bunga na. Anya? Awan ti mangipagal kada kayo amangan. Agyaman ak gayam ko nga sisit. Ay, ladingit at kinapasama kiti aglawlaw ti bunton. Gaputan nakarugrugit manan. Imbaon ti ariyo dagiti tattao. Nga ibeling da dagiti basura ti palasyo dito'y punton. Nagsangsangit ti kabsat ko nga sisit. Gaputa awanin ti nadalos apagay ayaman na. Witi-wit. Ngam, saan arumpang arugitan? Kinsa di nuladitan ti pagibelengan kadagiti basura. Gaputa adu ti maapiktaran.
Gayam. Ala, agtignay kan, gayam ko atao. Inka imula dagiti abuk-bukal. Tapno adda ka ninyo ataraon. Sakbay adusaag ti Aryo. Naglabas lang ti sumagmamano alawas. Nagdadakkulan. Ken agbunga pa yan dagiti imulak a bukal. Naglang to dagiti berde a bulongda. Di rumbang a makita ti ari daytoy. Tano makita na daytoy a mula. Sigurado at agikwan na. Nalawa ti daga ti ari a mulmulaan mi. Ngumawan ti magimulan mi. Tamaitid amin kun kwa na dagiti maani. Kumusta nga tamot kanda Marta? Kanda giti kakadwa ka manalon iti palasyo ni Ari Borobodor. Nabayag ajak idan nakita. Mabisin kamin! Madaydayaw nga ari! Ado mo ti taraon ang nakadulin iti maysa silid! Mabisin kami! Tayo langan kada kami! Saan na mabalin? Mabilang laing dagiti maipaay kada kayo akanan niyo. Masayang laang dagiti na idulin at taraon iti silid, madaydayaw nga ari. Sana balya madadael, ngem ti maipaay kada kayo. Siyak lang ti mangan iti ado, gaputa siya ti Aryo. Anya? Tilaeng ari ti mangan iti ado at araon anag banlugan nyo. Siyak lang! Pagmati ko na ti babae. Nagado ataraon tinaidulin dito'y asilin. Nasken amadusa ti Ari. Gapo iti daytoy ngar aramido na. Pagbalinag anang isit dagiti taraon nga ditoy. Kaya't nasawan. Madadaal da. Tunggal taraon apidutan. Ken isubo ti Ari. Ket agbalin anang isit akas kanya. Mabisina kon. Mga anak iti mansanas. Apangay. Kalat ang nagbalin na ng isit ti mansanas. Kasano ang napasamak ti kastoy? Anya ti mapaspasamak. Apay akastoy meten. Sakitan ti mabisbisinan. Tunggal pidutag ataraon. Agbalin anang isit. Panawandakan madaydayaw nga ari. Taawan ti makan mi dito'y palasyom. Mapan kami iti ayan ni Bansyong. Adda ijay ti ado ataraon. Imbag ijay tanawaya kami amangan numabisin kami. Anya? Saan? Didak panawan. Pangasiyo! Nagturong dagiti tattao iti ayan ni Bansyong, ket nawayada amangan kadagiti taraon, ken bunga dagiti imula na, nga inted tigayem na nga ansisit, amanagan iti wit-wit. Agmaymaysa ken mabisbisinan ti Ari. Ngem nagturong iti ayan dagiti tattao, ket agpatpatulong, ken nagdawat metten iti pammakawanda. Pinakawanda nga rod ti Ari. Ket dita, nagbalinen, anasayaat katakwada ti Ari. Ditaan tinagibusan, tinapintas, asarsarita tayo itaubing, nga insurat ni Isagani Bolyese. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal?
No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.